sono i captanedragon. Gofyn y gadetti i bocs yn y blaen, symud gosodd y fedrwch at ysgwyfan. Everybody in the front, please come as close as you can to the stage, otherwise we'll be blocking the A5 for hours. Dowch ymlaen, a llenwch, a peidiwch o fod yn siarad. Diolch. Is Wales. Bangor. Newport. Carmarthen. Rill. Wales. Northwest. Aberdeen. Portsmouth. Colgan. Bridgend. Aberystwyth. Wrexham. Mercer. Leeds. This is Wales. Solet.
riverhängt man ansar in min blind. Gadael cartra, gadael gwaith, ma'n henni'n ffrio hefo'n rhai. Dwi'n torri popcorn yn fy nghysylltiadau. Dwi'n chwilio am y goleudy. A'i sefyll ar y draed dy hun, cadw'n llais at y un. Sing o beth am bywyd gwerthau golyn. No, cadw goliad, cadw allan o'r het, ond o'i yn ôl i'r fydd. Wyt ti gymryd y hen ffrind? Mae'n amser